/makra at makra.org.mw. Masana abwino kupatsirani nkhani izi ndine chance mlozapanda poyamba mitu yake. Akatswiri pa zamalamulo ndi ulamuliro adzudzula President Chakwera ati posaulula kwa Malawi zomwe zili mu ripoti loyamba la ntchito yofufuza za ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June. Unduna ona zokopa alendo wati kulimbikitsa Malawi kuona malo ochititsa chidwi mdziko lino kwathandiza kutukula ntchito zokopa alendo. Nthambi ya polisi yati zambiri mwa ngozi zapansewu zikuchitika chifukwa ambiri sakutsatira malamulo. Ndipo mu nkhani zina mtsogoleri wa dziko la Tanzania watchula mkango wina ovuta dzina la mmodzi mwa atsogoleri otsutsa mdzikolo. Tikhale limodzi ndi zambiri pa izi ndi zina. Akatswiri pa zamalamulo komanso ulamuliro akudzudzula mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati polephera kuulula kwa Malawi zomwe zili mu ripoti lokhuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Saulosi Chilima ndi ena 8. Akhumbo Soko komanso a George Pili ati ngozi ya ndege inakhuza Malawi wonse osati boma ndi akubanja okha kutengera udindo wa omwe anafa pa ngoziyo. Awiriwa amalankhulapo potsatira yankho la Chakwera pa wailesi yakanema ya DW ku Germany pa chifukwa chomwe sanatulutsire ripotili zomwe anati atsatero pa nthawi yoyenera. Pakadali pano nduna yona zofalitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati ripotili lituluka pa 30. Malingana ndi Soko, yankho la President Chakwera ndi lodabwitsa komanso likudzetsa mafunso kuti nchifukwa chiyani akubisa. Asoko ati Chilima anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ndipo amagwiritsa ntchito ndege ya Malawi. Motero Malawi ali ndi ufulu wowuzidwa za ripotili komanso momwe mtsogoleri wawo anafera popanda kufunsa. Zimafunika kuti mulengeze kuchitika ndi chani so that anthu amene amayenda mu mlengalenga adziwe kuti ngati munapata zolakwika zina asazibwereze andi akaparo zibwereza ndi kuti munaso adzipereze ndiye naso amene amayenda maulendo a ndege. Ndifanya kuti pamene pakhale kafukufuku. Katswiri pa zaulamuliro a Victor Chipofya walangiza President Chakwera kuti aleke mchitidwe wobisa zinthu zofunika anthu kudziwa pongotchulapo ripoti lokhudza kagwiridwe ntchito ka mboma lomwe mpaka pano sanalitulutse. Ndizopereka mantha makamaka tikamakamba nkhani ya ngozi ya Vice President kuti ripoti likuona kuti linatuluka komano likubitsidwa. Chifukwa kuti zimene zizipangisa anthu kuti aziganiza zambiri ndi kumapeka nkhani zawo. Polankhula kwa wailesi ya ku Germany ya DW, Chakwera anakana kuti akubisa ripotili zomwe anati adzafotokozera Malawi pa nthawi yoyenera. Padakali pano mneneri wa boma a Moses Kunkuyu kudzera mkalata wati Chakwera amatanthauza kuti adzadziwisa Malawi bungwe la ku Germany lomwe likufufuza likamaliza ntchito yake. Malingana ndi Kunkuyu, bungwe la German Federal Bureau of Aircraft Accident linatenga zinthu zina zomwe akukaziunika kwawo ndipo akadzamaliza boma lidzafotokoza. Mawaku mmodzi wa akubanja kwa Chilima a Joshua Varela anati sanalandire ripoti lilonse ndipo anadziwa za ripoti loyambirira kudzera pa tsamba la bungwe la ku Germanilo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Nduna yona zokopa alendo avera kantukule yati ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo mdziko muno chambire ni ntchito yotchedwa tiziyamba ndife Amalawi pomwe Amalawi ochuluka akupita madera omwe kuli ntchitozi. Akantukule anena izi kwa atola nkhani mmawa uno pamene amalengeza kuti undunawo ukhazikitsa mwezi wa zokopa alendo chaka chino pa 31 August 2024. Mwezi wona zokopa alendo uyamba pa 1 September mpaka pa 30 September.
akuthandizira kuonetsera malo amene ife tili nawo chifukwa ife taona kunena kuti anthu ambiri panopa kumati akamayenda akakhamuna ndi meeting kunja kumabwera kuzatifunsa ife kuti ndi meeting ilu akandifunsa kuti ndikanene za dziko langa ndi bwanji mundithandizire information so that anthu sakutani sakudziwa komanso kuti makhalapo vuto lina kuti ningomfunsa nzanga kuti akulu kuti munapita ku Livingstone ya munakuonako bwanji la ndipaseni zimene munakaona kuti ndikazinene umafunika kuti ukanene olomboni okuchalichi umafunika kuti ukhale umene unakuchitikira iweyo umavuta unena umboni unona nchitikira wina nchimozimozi ndiye kwa ifeyo timaona ngati timatenga nthawi kuonetsera kunena kuti ndizofunikira zonena kuti iweyo ngati mmalawi mwini wake ukhale kuti unapitako kuti uzikanena bwino mpamene dzoni makamba nkhani ya national image building neni manena zona kuti zimavuta kumakamba zabwino za dziko lako ngati iweyo sunazione ndiye ifake kuli koyenera kunena kuti tonse tizipeza kanthawi kupita kuphina kwa kusuti ungapite malo onse iyi pakamodzi yayi koma mwanga zinthu mwadadada kuna kuti uzikaona malo amene wawo tiziyamba ndifeyo amalawi ndiye mwezi umene uwu namba 1 timawugwisa ntchito nena kuti tionetsere kuti amalawi kuti tumuli ndi izizi ndikuame malo waja kwapasa chidwi kapena mudyo onati azipita azikaona malo tikadali pa nkhani zokopa alendo nduna mundunawu avera kantukule dzulo yati dziko lino lidzasowekera 20 billion kwacha kuti liyike mawu omemetsa anthu kubwera ku Malawi pa mayunifomu a timu za mpira za ku Spain. Akantukule amayankha funso la phungu wadera kumpoto mboma la Kasungu Mike Bango lokhuza lingaliro la dziko la Malawi kumema anthu mnjirayi yomwe maiko ena akutsata. John Pokayoni ali ndi ripoti. Pa tsiku loyamba la msonkhano wa chinamba 50 wa nyumba ya malamulo aphungu a nyumbayi anafunsa nduna yoona zokopa alendo avera kantukule pa zomwe boma likuchita kuti litikule ntchito zokopa alendo mdziko lino. Phungu wa nyumba ya malamulo wa kumpoto ku Kasungu Mike Bango anafunsa ndunayi pa zomwe boma lachita pofuna kutsatsa dziko la Malawi pogwiritsa ntchito mayunifomu a matimu a mpira wa miyendo aku Ulaya. Bango anati izi zikhoza kuthandizira kwambiri kuzindikiritsa anthu ambiri za dziko la Malawi zomwe zingachititsenso kuti abwere ku dziko lino ndi kubweretsa ndalama za nkhani. Taonapo maiko azathu ngati Rwanda akamati visit Rwanda mkamona jeze ya Arsenal aliyesa amazafunsa kuti ku Rwanda kuli zotani kwenikweni. Ku Rwanda kulakazokongola, ku Rwanda kuliza kuti ndi chimozimozi ifeso kuno ku Malawi atati aona kumene kucha kuti kodi ku Malawiko ndi kuti ku Africa ndi kuli chani kwenikweni kuli nyanja ya Malawi yabwino madzi abwino zimene zitapangisa anthu abwere kunoko mmene timafunira ndalama zakunja zija anthu akabweretsa ndamene. Poyankhapo pa nkhani akantukule anati boma la dziko lino likufunika pafupifupi 20 billion kwacha kuti ligwire ntchitoyi yomwe anatinso ndi yopindulitsa kwambiri. Akantukule anapereka chitsanzo cha maiko ena omwe amapindula kwambiri ndi mawu ngati awa monga dziko lija la Rwanda. Phungu wina wa nyumba ya malamulo Ashe Msongwe omwe ndi akulikoma anafunsanso ndunayi pa zomwe boma likuchita pogwiritsa ntchito chilumba cha likoma ngati njira imodzi yokopera alendo. Pa nkhani nduna yoona zokopa alendo avera kantukule anati boma lili ndi malingaliro ofuna kukulitsa bwalo la ndege la pa chilumba cha likoma ndi cholinga choti ndege zina zikuluzikulu zizithanso kutera pa malowa. Iwo anaonjezera kuti boma likufunanso kumanga malo okopa alendo apamwamba kwambiri pa chilumbachi ndi cholinga choti alendo azitha kufikira malo abwino. Ndine John Paul Kayuni malo mazodia. Dziko la Malawi lakanika kukolola matani 400,000 anandolo amene misika maiko akunja ikufuna chaka chino. Mneneri wa unduna ona zamalonda Patrick Bota wati izi zikutsatira kupitirira kudalira ulimi wa khasu omwe zokolola zake zomakhala zochepa. Mkulu ona za ntchito ku bungwe lona za ulimiwu la Legumes Development Trust Sangwani Makoko ati vuto ndiloti dziko lino likulephera kuthandiza mlimi kuti alime nandolo yomwe akufunika. Luka Beston walemba ripoti. Dziko la Malawi layamba kugulitsa nandolo wa chaka chino m'maiko a India ndi China kuphatikizapo ena atsopano monga a Singapore, Pakistan, Tanzania,
Kenya, South Africa komanso United Arab Emirates. Koma mneneri wa unduna wa zamalonda Patrick Botha wati dziko lino silikwanitsa kufikira kuchuluka kwa mulingo wa nandolo yemwe maikowa akufuna. Izi zikudzanso pomwe dziko la India lidachotsa mulingo wa matani 50,000 omwe dziko la Malawi linkagulitsa mbuyomu, kotero mu chaka cha 2024-2025 sipakhala malire anandolo yemwe dzikolo ligule. Komabe Botha ati dziko lino lili ndi kuthekera kopitirira mulingo wa nandolo ofunika kunja ngati litayika patsogolo kulima mbewuyi pogwiritsa ntchito makina m'minda ikuluikulu osati kulima modalira khasu ndi alimi ang'onoang'ono monga momwe zilili pano. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za ulimiwo la Legumes Development Trust Asangwani Makoko wati vuto ndiloti alimi anandolo salandira thandizo kuti alime nandolo ochuluka. Pomwe tikulephera kwambiri ndi pa mulimi weniweniyo pa mulimiyo amene amayenera kulima zinthu zimene zizi samapatsidwa sapoti yoyenera mu nthawi yake. Ngati panopa tinamva zoti zansika wa ku India nthawi yoti alimi atalima kale mwina ena tapanga kale mapulani amalimidwe yawo. Ndezi zimene zimasokoneza kuti anthu akwaniritse zomwe nsika wakunja ukufuna. Ndeti kulephera kumuthandiza mulimi mokwana. Pacholephera kumene koko tikupizvezera kuti chaka china chilichonse tikulephera. Kafukufuku wa zokolola wa mnyengo ya ulimi ya 2003-2024 adaonetsa kuti nandolo achuluka ndi 10.9% mdziko lino. Unduna wa zachilengedwe wati maiko osauka sangapeze chilungamo pa ntchito yochepetsa mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo ngati sagwirana manja ndi kulankhula ndi liwu limodzi. Mlembi mu undunawo a Yusufu Nkungula anena izi dzulo pa msonkhano wa masiku atatu wa maikowa okonzekera msonkhano wa COP29 chaka chino. Iwo ati ngofunika kuti maikowa akhazikitse njira zodalirika mwachitsanzo zothandiza kupewa ngozi za dzidzidzi. Tindiripotiro mwalemba Western Guta. Mlembi mu undunawo a Yusufu Nkungula wati nkofunika kuti maiko omwe akungotukuka kumene agwirane manja ndi kulankhula chimodzi chifukwa sachita nawo mchitidwe omwe ukuchititsa ngozi zosaneneka pa maikowa. Nkungula ati pokhapokha mawu watamveka ndi omwe maiko olemera angayambe kuchitapo kanthu chifukwa panopa sakuchita kanthu molingana ndi chiwonongeko chomwe akuchititsa. Iwo aonjezera kuti mwachitsanzo phindu lomwe dziko la Malawi lomwe likuchokera kovutika ndi namondwe wa Fred ndi ana komanso panopa njala yomwe yakhudza anthu ambiri kamba ka nyengo ya El Nino ndi lochepa kwambiri. Maiko ambiri ngakhalenso azathu amene amatithandiza chitukuko chosiyanasiyana analonjeza kuti atithandiza nkhani ya chuma kumbali ya kusintha kwa nyengo mdziko muno komanso maiko ena onse 45 amene timati least developed countries. Pano ndilokondwa kunena kuti tayambako ndithu kupeza phindu. Phindu loyamba ndi limene azathu the government of Scotland, boma la Scotland linalonjeza kuti litithandiza ndi $2.5 million. Titachoka ku msonkhano waukulu wa kusintha kwa nyengo umene ndi COP28 ku Dubai. Ngati ministry tinakhazikitsa pachizungu tikhoza kuti ka task force kapena kuti ka bungwe kongoyembekezera kuti kapange ndondomeko yoti kodi tingapange motani kuti mwina tipeze chuma chokwanira makamaka kuchokera kwa anthu amene analonjeza kuti atithandiza. Ndeti kulemba ndithu zikalata makonsept osiyanasiyana kuti mwina tithe kupeza ndalama zimenezo chuma chambiri choti chitithandize kupanga ntchito zosiyanasiyana zothetsa kapena zochepetsa ululu umene umabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Limenelo ndi lina mwa phindu limene tayamba kupeza komabe zimenezi zimabwera mochedwa chifukwa pali ndondomeko yosiyanasiyana imene imachitika kuti ntchito imeneyi itheke. Timene atitsatilenso ma procedure kapena thandizo mene anu akakufunira ndimene analonjeza zija ndeti kukhulupirira kuti mwina zimene zitithandiza kuti tipeze thandizo lochuluka kutsogoloko. Mwachitsanzo dziko la Malawi palokha limafunika $500 million chaka chatha zothandizira kubwezeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe wa Fred koma linapeza $200 million basi. Nthumwi ku msonkhanowu zikuyembekezeka kukambirana za kuwonongeka kwa mpweya pa dziko lonse, kuchita zinthu poyera, kuwonongeka kwa zachilengedwe komanso ulimi zomwe akuti ndizo azazitengere ku msonkhano wa zachilengedwe maiko osiyanasiyana ku Azerbaijan ndi cholinga chokuti mwina nkukapezako phindu la maiko 45 ongotukuka kumenewa. Ndine Western Guta kulilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tikumbutsani mitu ya nkhani zathu.
malamulo ndi ulamuliro adzudzula President Chakwera ati posaulula kwa Malawi zomwe zili mu ripoti loyamba la ntchito yofufuza za ndege imene inagwa pa 10 June. Unduna ona zokopa alendo wati kulimbikitsa Malawi kuona malo ochititsa chidwi mdziko lino kwathandiza kutukula ntchito zokopa alendo. Nthambi ya polisi yati zambiri mwa ngozi zapansewu zikuchitika chifukwa ambiri sakutsatira malamulo. Ndipo mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Tanzania watchula mkango wina ovuta dzina la mmodzi mwa atsogoleri otsutsa mdzikolo. Nthambi ya polisi mdziko lino yati kuchuluka kwa ngozi zapansewu kwadza chifukwa choti anthu sakutsata malamulo apansewu mdziko lino. Mneneri wa polisi Apita Kalaya wati anthu oposa 40 afa pa ngozi zapansewu msabata ziwiri zokha, choncho nkofunika kuti anthu azitsatira malamulowa. Iwo avomereza kuti apolisi ena samagwira ntchito yawo moyenera kamba kuti sayimba mlandu anthu omwe aphwanya malamulo apansewu, zomwe akuti tsopano zizigwira ntchito. Ngozi zimene zakhazilikira pakatipa zikuza chifukwa cha ogwiritsa ntchito misewu kulephera kutsatira malamulo apansewu. Ngozi zonse zimene zachitika kwapezeka kuti wina wake analakwitsa nthawi imene amagwiritsa ntchito msewu. Choncho ngati apolisi tikuwapempha Amalawi tonse amene timagwiritsa ntchito misewu kuti tiye tikakhala pansewu tizitsatira malamulo onse apansewu. Ife ngati apolisi tiyesetsa mbali yathu kuchita china chilichonse chothekera kuti tichepetse ngozi zapansewu monga mmene malamulo amatiuzira. Komabe tikupempha onse ogwiritsa ntchito misewu kuti atengepo gawo mwachitsanzo kuyambira madrayiva oyendetsa magalimoto, oyendetsa njinga zakapalasa komanso zamoto, komanso okwera ali ndi udindo woonetsetsa kuti galimoto imene akwerayo ili ndi zonse zoyenereza, komanso pamene galimoto ikuphwanya malamulo iwo ali ndi udindo kusayikwera komanso kupanga ripoti kapena kunena kwa ife apolisi. Ife ngati management ya polisi timakhala tikuwakumbutsa apolisi athu nthawi ndi nthawi kuti azionetsetsa kuti nthawi imene ali pansewu akugwira ntchito yawo monga mmene malamulo amafunira. Choncho tipitiriza kuchita zimenezi kuti apolisi athu akakhala pansewu azipita pamenepo kukagwira ntchito. Akuluakulu ena mchipani cha UDF ati ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti msonkhano waukulu osankha adindo mchipanimu omwe udzachitike pa 2 ndi pa 3 Oktoba mu mzinda wa Blantyre udzathandiza atsogoleri atsopano kulimbikitsa chipanichi kukhala champhamvu monga kale. Katswiri pa nkhani zandale Yavuta Chipofya wati izi ndizotheka chipanichi chikadzapereka mwayi ofanana kwa onse omwe adzapikisane m'maudindo ku msonkhanowo. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu ena achipani cha UDF anali ndi zokambirana zawo kunaperi mu mzinda wa Blantyre loweruka pomwe akukonzekera kudzakhala ndi msonkhano wawo waukulu kuyambira pa 2 mpaka pa 3 Oktoba chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Akuluakulu ena achipanichi Akeni Ndanga ndi gavana wa chigawo chakumwera Adolphe Masinga ati akuganiza kuti zotsatira za msonkhano waukulu zathandiza chipani chawo kukhalanso champhamvu. Mafunso amafuna kudziwa tsiku la convention komanso amafuna kudziwa kuti kodi iwowo angatenge mbali yanji kuti azithandiza chipanichi makamaka kupyolera ku ndalama. Tswiri pandale Yavuta Chipofya Junior wati nkoyenera kuti anthu onse omwe akufuna kupikisana nawo pa udindo una uliwonse awalole kutero ngati mbali imodzi yolimbikitsa demokrasi mkati mwa chipani cha UDF. Chipani cha UDF chikamapita ku msonkhano wawo okasankha atsogoleri awo kupita ku chitsogolo aonesetse kuti pasakhale kukondera kwa munthu wina aliyense, pasakhale anthu ena okuti akuopedwa, koma wina aliyense athe kupikisana nawo chimodzimodzi. Tamvetsedwanso kuti atupere muluzi adzapikisana nawo pa mpando wa president wa chipanichi. Mbalo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Pali nkhawa kuti skulu ya aluso la manja la Nzuzu Technical itha kusatsekulidwa chaka cha maphunziro chatsopano chomwe chikuyamba mwezi wa Septemba ukudzawu kamba ka ngongole ndalama zokwana 65 million kwa omwe amayipatsa katundu. Mkulu wa skuluyi Julius Piri anauza komiti yona za kagwiridwe ntchito mboma yomwe inakayendera skuluyi loweruka kuti boma lakhala lisakuwapatsa ndalama kuyamba mwezi wa Novemba chaka chatha. Tindi ripoti la Steve Zimba. Kupita kwa komiti ya nyumba ya malamulo yomwe imaona omwe ntchito za boma zikuyendera ya Public Accounts Committee of Parliament pa skulu yophunzitsa luso la manja ya Nzuzu Technical kunakhala ngati kwapereka mwayi kwa mkulu wa skuluyi Julius Piri kufotokozera komiti iyi
mavuto oyendetsera sukuluyi ndi ndalama zochepa kwambiri. Aphiri ati kwa miyezi 9 yomwe boma silinapatse ndalama zoyendetsera sukuluyi akhala ogwiritsa ntchito ndalama zomwe ophunzira omwe samathandizidwa ndi boma amalipira omwe alipo ochepa kwambiri. Wapampando wa komitiyi Amaki Botoman atagwiritsa ntchito mphamvu zomwe ali nazo monga komiti kukakumana ndi mlembi wamkulu munthu unawoza ntchito kuti akakambirane momwe angathanirane ndi vutoli komanso mavuto ena ochuluka. Amatiuza popaso chedwa pompa kuti ngati salandira ndalama zina zonjezera ndi kuti mwina college isatseguliranso mwezi wa mawa. Ndiye ife to necessary tikumanda a secretary treasurer ndi khulupe kuti atimvetsa madandaulo athu peti kudandaulira kuza Mzuzu Technical College. Sukulu ya Mzuzu Technical ili ndi ophunzira okwana 320 ndipo imafuna ndalama zokwana 14 miliyoni kwacha pa mwezi zomwe mwazina amagulira magetsi, madzi ndi chakudya. Ena mwa omwe amapereka zinthuzi pa sukulupo ali ndi ngongole yoti awapatse yokwana 65 miliyoni malawi kwacha. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Tanzania Samia Suluhu Hassan wapereka dzina la mmodzi mwa atsogoleri otsutsa mdzikolo kwa mkango wina ovuta. Samia anapita ku bungwe lona za nyama zakutchire la Tanzania Wildlife Authority Tower pamene akuluakulu a boma anakaonetsa mkango ovutawo. President Samia akuti adafunsa ngati mkango uli ndi dzina ndipo adalangiza kuti awutchule kuti Tundu Lissu pomwe ndi mtsogoleri wa chipani chachikulu chotsutsa cha Chadema. Lissu achepsa izi mopepuka ponena kuti iwo amachokera ku banja la anthu amphamvu komwe agogo awo anapha mkango omwe unawukira iwo ndi ng'ombe zawo. Apanso ndi pamtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tikumbutsanenso mitu ya nkhanizi. Akatswiri a zamalamulo ndi ulamuliro adzudzula President Chakwera ndipo saulula kwa Malawi zomwe zili mu ripoti loyamba la ntchito yofufuza ndege yomwe inagwa pa 10 June. Unduna wa zokopa alendo wati kulimbikitsa Malawi kuona malo ochititsa chidwi mdziko lino kwathandiza kutukula ntchito zokopa alendo. Nthambi ya polisi yati zambiri mwa ngozi zapansewu zikuchitika chifukwa ambiri sakutsatira malamulo. Ndipo nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Tanzania watchula mkango wina ovuta dzina la mmodzi mwa atsogoleri otsutsa mdzikolo. Pezani zambiri pa Zodiac